Alofa ma faatalofa atu i lau fetalaiga Seumanu, ia faapea foi le tatou alisi faasalalau i lenei itula o le afiafi. Ia faatalofa atu Samoa i lau faafofogaaga tupu mai o le tatou atunuu, ia aemaise foi ona paia le Atua so o lava se fatafaitaulaga, ia po o fai lava le tafā o lenei atunuu po o lenei lalolagi o lo o i ai, ia faatalofa atu i lo outou soifua laulelei. Tama ma tina matutua, ia faapea foi ia le loaloa o le tatou atunuu i tatou paaga masani. Malo le soifua manuia, malo le lagi e matafi. Mai ou te le gugu alii uso. E, e o le tala, o le tala na ou faalogo ai. Ah, E le o savea foi le faamolemole. Ah, mai, e tele lava foi lele a e galue e te le oso i fafo ma le taavale. Ah, a o lea ou te vaai atu, sole o e te malosi alii. Ah. Sese foi le tala lea na ou maua mai ia oe, ae le afaina. Faafetai i le Atua ua maua foi ia le feiloaiga i lenei itula o le vaiaso. Ia ua lamalama faaiu foi feau ma galuega. Ah, e ui lava foi ina puupuu foi le weekend, ia faafetai i le Atua o lea o le a maua nai aso e lua foi ia se i koma laitiiti ai. Ah. Malie, ia, e le gata i lea, faafetai o lea ua vaaia le, a foi, le sulu mai o le la. Ah, e aua e faapenei i le lua vaiaso talu ai, so le a, e ese le mea lea e vevesi ai tatou. E i ai le aiga na valaau mai nei ia te au, mea sili lea ua ta feiloai. Ah, ia, a, e i ai isi aiga fai mai sa i lalo i Wellington, e alaala la i Magele. Ae fai mai e taunuu mai le latou fale i le vaiaso lenei, matua susu uma ia latou meafale ma tulaga faapea. O le fesili la e lau susuga i le alii Satini, e i, o, o, o i ai ea ni tatou fesoasoani mo nai aiga ia i lenei taimi? Manatua o le ua ua tapunia ia le nofoaga lea sa fai ai fesoasoani ia, a ae o lo o maua pea le fesoasoani i lalo o le Matagaluega foi lele le Ministry of Social Development, a e mafai ona fesoasoani i aiga o lo o aafia i o latou maota foi po o laoa, ia ona o le lologa foi lea na maua ai le tatou atunuu. O lona uiga la, work and income i le vaiaso fou, ia aua lea ua Ua fai si tuai i lenei vaiaso. Oh. Malie lava. E le o le, o le lelei foi lea o lenei atunuu ua. E le faapea uma loa o kapuni ia nofoaga ia ona uma ai lea o le fesoasoani. Lea o lo o faagasolo pea ia fesoasoani ma, ma laveaiga a le Malo foi lele i o tatou atunuu o lo o aafia i vaega ia. Ia o le fautuaga la i le tatou atunuu, aua tatou te nofoai. A, faaaoga avanoa o lo o maua i totonu o lenei atunuu ma o lo o ofa mai e le Malo e fesoasoani mo oe ma le aiga. A o ta talanoa i le va lea, a, i le vaiaso lenei, o lo o vaaia le tele o tatou taavale foi ua amata ona gaoia mai i nofoaga ia sa afaina i lologa. E le gata i lea, ia o taavale ua talepeina, ia ona o lea e i ai le mafaufau o le au le popoi foi lele, o la e i ai nai mea aoga i totonu o tatou taavale. A, o le vaega foi la lena e fautua atu i le tatou atunuu, afai o lo o i ai ni a tatou taavale o sa foi o faaleagaina i le lologa, ua tatau ona fai se fuafuaga i lea vaega. A le avatu i totonu o le lotoa i totonu o le fale e loka ai i totonu o le pa, ia, vaai le insure po o i latou foi o insure latou taavale e tatau ona fai se fuafuaga, pe vaai faalelei tatou sa taloka faalelei. A, aua e pei ona ta talanoa i le vaiaso na se i mea atu nei Seumanu, sole, ua le mafaufau lava le popoi a ua faasoloatoa pe ola pe le ola, a ua tau, tau fai lava foi lele si faale mafaufau i si a tatou mea lea ua fai. O vaega la ia lea o lo o i ai le matou vaega o lo o feoai i le taimi lenei, e asia nofoaga ia na afaina i lologa, faamautinoa o lo o saogalemu le tatou atunuu. Ah. Tele le taavale gaoi o le sao lea. Tele taavale gaoi. Gaoi mai ai i fale o nai ai. O lo o tutū taavale ia i luma foi o le auala. I. Ah, Ia. Ma e manatua taavale ia o lea na aafia i le lologa. Ah, o isi, o nisi o taavale lea ua leaga ia afi. Ah. Ia. Ia, o le faamatalaga lea na sau i lipoti i lenei vaiaso. O isi taavale ua leai ni maataavale. Ah. Tonu. Ae foliga mai ua koso faamalosi foi lele o le taumafai foi lea e gaoi. Ia manatua, I. e feoloolo foi nai seleni e maua i taavale ia mai tatou tow truck e ave. A, ia, o le fautuaga la i le tatou atunuu, ia vaai faalelei o tatou sa o lea la amata ona feofeoai le au le poi ia. A e silasila ifo Samoa e te le masani i le tagata lea e tu i luma o lou sa, ua tatau ona e faafesootai i le Matagaluega a Leoleo i le 111 e maua ai se fesoasoani mo oe ma le aiga. Sole, matua ula la o ia koe ngā lia. Whameme'i ia le kati. Oh, sole. E, o le mafutia nei aiga, ale foi koe. Ioe. Uso le mea lea e tau o le faaopoopo mafutiaga Mafutiaga. ae le toe ese ni mafutiaga. Ia. Ah. O le tele la o le galuega a le Matagaluega a Leoleo lea na faia i le taimi lenei o lologa. Ah. Ma le afā lea na afaina ai le tatou atunuu ma lenei foi itu o Niu Sila. Ah. Ei. E le gata ina fesoasoani i aiga sa aafia, ia a o le tau taofiofia lea o i latou o lo o faatinoina ia soligatulafono ia, pei o le talepeina o taavale, o le talepeina o fale, ia a o le gaoia foi ma aveesea o taavale foi ia. Manatua Seumanu, Ia, e iloa i ai i lo, i lau fetalaiga po o le a sou silafia o au ia, a sau le loli e, ko, e toso atu lau taavale tuai ua, ua pi, ia mo alaka 500 i le 600. Sao lelei ia. A, e silasila la i ai, ia e moi lava foi e, i, i seleni ia, pei o le mafuaaga lea lea ua fai ai latou. A, o le fautuaga la a le tatou atunuu, tatau ona logo le Matagaluega a Leoleo, fai se fuafuaga ia i latou e fai lea soligatulafono. Lelei. O a nisi vaega na molimauina, ia aua o le mea lea i iso lea faaoogalima, o, i le faalavelave lea na tulai mai o i West Auckland, ah, po o Central lea i le vaiaso nei lea na agai atu i malu o le Malo lea na fiu e sue tagata ia na faatupuina le faalavelave. O le a, o le a tonu le mea na tupu? E leai se tele tele o se faamatalaga i le vaega lea, a ia o le pei o le vaaiga lea e vaai ai le Matagaluega a Leoleo, Ua i ai vaega foi lele ua te i lava ua aafia fuafuaga e le i fai misa. Ah! Te i lava ua osofai faafuasei ia, ia nisi o le atunuu e i latou o lo o faatupuina lea faalavelave. A ia faalavelave. Ia West Auckland lava ia o lo o fai suesuega a le Matagaluega ma e le tele foi ni faamatalaga o lo o fai pea suesuega a le Matagaluega e uiga i lea mataupu. Ae i le lautele lava ia, a pei ona e taua Seumanu, amata mai le aoga, aiga, fale faigaluega, auala, a ua le fua tasi i le faaulima lea. A, o lo o tupu, o lo o tupu pea lea soligatulafono, ma o le isi vaega ua popole ai le Matagaluega, ua o le toe popole foi tagata latou te faaaogaina auupega e faaaogaina ai e faatino ai lea soligatulafono. A, ia, o le popolega la o le Matagaluega, o lo o aafia ai ma alo ma fanau laiti i ia soligatulafono. O le fautuaga la, aemaise lava matua o lo o i ai alo ma fanau, a talanoa atu ia le atalii po o le afafine o lo o i ai se faafitauli i le aoga, ua tatau ona fai se fuafuaga i le taimi lea. A, e i ai nisi o le tatou atunuu na valaau mai, sole, ua oo lava foi i tua o i tamaiti ua tai 3 tausaga, ua iloa foi e tamaiti ia pala lau vali. A, tulou Samoa ma le, ma le gagana faaaogaina. O lea la na fautuaina ai tatou aiga. Vaai le Matagaluega a Leoleo, tuu i ai i le vaega lena se i latou feiloai. Ae le o, o le fautuaga i le tatou atunuu, faaitiitia. A, o le isi faalavelave lea na tupu mai i le vaiaso lenei, ia e pei ona ta talanoaina vaiaso, nai vaiaso ua mavae atu, o taavale, a, tai tuli lava le sao o le tagata i luga o le auala, fai lona fusuaga, a, e le aoga lea vaega, a, aua e manatua Samoa, o lo o i ai nisi o latou o lo o feoai ma fana i totonu o taavale, o auupega malosi e ono lamatia ai le soifua. O le fautuaga la i le tatou atunuu, afai e te iloa e te sao, Vili le Matagaluega a Leoleo e fai se fuafuaga ia i latou, ae le o lou finau, ne i te i ua avea ma vaega e aafia ai lou saogalemu, ia, po o lou soifua foi. Ia, a o la e i ai lou aiga o lo o faatali mai i le fale. Ah. Malie. Ia, o lea ua tatou i ai i le masina lona tolu o lenei tausaga. Vave o le alu o le masina o Fepuari ma le Vave matua foi oe. E tusa o le mea lea e i ai, ah, o le laki lava mo mea o filter foi e le tau aulelei mai i isi Ioe, ia e leai, o le vaiaso fou, e le o se vaiaso faigofie. Leaga o lea o le a tumutumu le Manukau Sports Bowl. Ia, ae le i faataunuina ia le faamoemoe o le Polyfest o lenei foi tausaga, viia le Atua ua mafai ona toe faatino. O lea ou te manatua isi a tatou polokalame. Ah, ia, o le a feoki nai tagata i le le fiafia i le le faia o nei polokalame. Ia, e le isi tatou mea e mafai, e le se Koviti a tatou, o le Koviti a le lalolagi alii. Sao lelei, sao lelei. E avatu foi le faamalo i le Afioga ia Seiuli, tofa foi Seiuli ia Terry, ah, ma lana komiti foi i lenei tausaga. Manatua, matou te galulue faatasi lava ma le vaega lea i le taumafai lea ina ia saogalemu a tatou Polyfest. Samoa, alo ma fanau o lo o faafofoga mai i le tatou polokalame, e le o se nofoaga e fai ni fusuaga. Aua e pei o le isi lea vaega lea na vaaia e le Matagaluega i le tele o tausaga. Pei o i lea suesue fisi ai le isi. Aemaise lava le au vaega e gatuli ma aoga. Ioe, ioe, ua le o toe aoga ae toe faatupu le faalavelave. E fai lava si faatuputupulaia o le numera o alii ma tamaitai o le Matagaluega o le a galulue le Polyfest i lenei tausaga. Manaia. Ona o le silasila mamao lea e le gata i le saogalemu o i latou o lo o faafiafia, ia, o le au tapuai, ia o le au maimoa foi. O le fautuaga la i le tatou atunuu, e i ai magaala o le a poloka Samoa, faamolemole, usitaia, pe le leoleo, pe leoleo o lo o tu i luma o le tatou magaala lea e taofia tatou taavale, e tatau ona usitaia aua e ono molia ai o le Tulafono. Lua. Atonu o auala masani lava foi. Auala masani, ia manatua Boundary Road, lea la tele na tapunia, a, ia ma i Te Irirangi Drive, a, o nofoaga, o auala ia lea la poloka. Ma o le a i ai le Matagaluega a Leoleo i aso ia e tolu. Ia, aua ia le saogalemu o le tatou atunuu. Ia, o matua foi la faamolemole, mai faalelei tatou fanau. O le saogalemu, o le mea pito sili lea ona taua. Manatua, sa i le tausaga, na finauina ai e nisi o i latou ua tatau ona taofi. Ia le polokalame. Le Polyfest. Ia. O le mafuaaga, ona o le lē saogalemu i fusuaga. Mali. Ah, pei la o lea e avatu e faa, e faafautuaga i le tatou atunuu. E le o se malae fusu. Malie, afai ua sau ua le, ua le sao le aoga o lo o aoga ai lou alo i lenei tausaga, tatou malolo faatamalii. Ah, ae aua tatou te faaleaga mea o le Polyfest. Ah, pe avea foi ma vaega e ono vevesi ai ma misa ai nisi o aoga, ona o vaega ia. Toatele foi latou o le a tuu i luga o le Facebook, nisi o gaioiga o le a faatinoina, o le fautuaga, afai e te silasila ifo pei a se fusuaga le mea lea tau, ua tatau ona vili Matagaluega a le Leoleo Fai Tolu lava vaega ia i luga o tatou faasalalauga. O le vaega muamua e leai se ava malosi. O le vaega lona lua e leai ni fualaau faasaina. Ia ma le vaega lona tolu, ia atonu o le toatele lea ua leva ona malamalama i ai. E smoke free. O lona uiga, e le faatagaina le taumafa tapaa i totonu i o i le faamoemoe lea i aso ia e fa. Sao lelei, ia manatua le ua faa-Peretania, it's a family event. O se faamoemoe mo aiga. E tele foi alo ma fanau laiti lea la i ai i le, i le vaiaso lea o le Polyfest. O se faanoanoaga pe a faapea e fai fai le Polyfest ae ifo lava e na o faafitauli. Pau lava la le mea o i te i faapea loa ua lava loa lea. O le fautuaga la i le tatou atunuu, faamolemole Samoa, tatau ona tatou mataituina ia le saogalemu. E le gata foi la i le Polyfest, ua i ai foi le tatou Pacific Festival. Le Pasifika Festival lea tele na fai i o i Western Spring i tausaga taitasi. Ia, o le fautuaga foi Samoa, ia, silasila totoa i le saogalemu o i latou o le a o atu i lea foi festival o le a faia, pei o le vaiaso fou lea e fai, le aso 18. Ia, o ona tua atu, uma le vaiaso lea o le a sau, a o ona tua atu, mea lena lea ou te fai atu, o le masina lenei o Mati. Pisi. A le faakafa ai ki, foi lele ki e fai mai, e, o la foi ua malolo se kama i o i Mitomoa. Ia, ae le i faatonuina ia le Polyfest i le aso Lulu. Aua o le aso fanau foi lena o le tatou alaleo le i Tupulevao. Ioe. Faafetai le kou, faafetai i le kou Matagaluega alii mo le tuu mai o le tauau alii e aumai ai se tatou taumafataga i le la vaiaso. Ioe, a la iloa Papaloa ma lena paia atoa. Pei lava ou te iloa e livi mo Papaloa le vaiaso. A le uiga o lau tala, o le aso lua o le vaiaso a sau, lea ua maea ona tufitufiina atu a tatou pepa o le tusiga igoa. O le a se silasila a le Matagaluega i ai i le tusiga igoa ia ma lona faatinoga foi i le vaiaso fou? E i ai foi faafitauli o le tusiga igoa ia. Ia. Manatua o le isi lea vaega o lea ua savali i le tolu i le fa tausaga e le i faatinoina. I think o le 2018 ea le lasi lea na tatou i ai. O lo o vaaia foi la le Matagaluega nisi o tamalii o le tatou atunuu e avatu le faamalo i le tatou atunuu o lo o faigaluega i le tusigaigoa. Sa i ai se tasi o uso na avatu lau pepa o le vaiaso na tea, ia ma talatalanoa ai loa ma si uso, malo le le tautua atunuu foi. Ae o i o lo o tutupu ai foi nisi o faafitauli. Samoa, afai o i ai ni a tou taifau faamolemole, se taloka. Aua o le isi lea vaega o lo o lamatia ai le saogalemu o i latou o lo o faatinoina lea galuega. Afai foi e te le o fiafia, e pei ona e taua Seumanu ina ua faalogologo i se taimi muamua analeila. E le o aku e sue pe ke overstay a Samoa. Po o totogi au pili. Leai. O le tusiga igoa, a, pule a oe pe tusi ai i lalo. O le vaega taua lea e faamamafa i le tatou atunuu, e tatau ona tusi i lalo faamaumauga faamaoni mo oe ma lou aiga ina ia iloa ai e le atunuu lenei, a, pe toafia lea ua i ai i Niu Sila, a. Pau lava la lea o le vaega, ona e i ai nisi o aiga e le o tatala mai faitotoa ia i latou. A, afai e te le fia tala i le faitotoa, o lo o maua le avanoa i luga o le upega tafailagi. A, e faatumuina ai ia ia vaega, ae faamolemole, silasila ifo i le saogalemu o i latou o lo o faia lea galuega. O lo o la i ai foi le Matagaluega a Leoleo, ua manatua matou ia e 24 itula. A, afai lava la e manaomia e i latou le le fesoasoani a le Matagaluega, ia e valaaulia foi le Matagaluega. I le tausaga na se atu nei lea na matou fono ai ma le Komiti lea a le Census a Niu Sila lava ia, ona o le taumafai lea i nisi o auala e fesoasoani ia maua ai le aofai o tagata Pasefika i totonu o lenei atunuu. A, o le, ia, o le fautuaga la i le tatou atunuu, le avanoa lelei lea, a, e faailoa ai po o e toafia i totonu o lou. Manatua foi, o i e maua ai isi fuafuaga a le Malo, i ni a latou po o le mea ua tumu tele le fale, o le a se fesoasoani e ono fai ai, a, ma, ma, ma vaega faapena, a. Pau lava le tagata ia ou te alofa i ai i le tusigaigoa lea alii Tumalevao, a, o si ta uso ia Wayne. Isa. O le fesili malie lava na ou faalogo ai, fai mai, e tau atu auala uma e te uia, pe a e alu e te faigaluega, ia ma le taimi e te manava ai mai au galuega. A, talofa e. O i la, lona uiga lea o le a pepelo ai foi i lea mea. Aua pau pau le tagata e manava i le tea o le fa. Ae oo le latou aiga i le ta o le 8 i le po. A. A o le pau foi lea o le tagata e toatasi le tagata ae 10 fale e nofo ai. A foi la O le iloa la po o fea le address o le A uma o tala fai mai o Magele, a uma Magele fai mai o i Manukau. A. Kau kau kuu le mea nga suisui kua kusi e liso. A, e le faapea o le a foi kigaina le matagaluega alii e tau faamaumau alii kou kua kusi. O pau lea o le tagata e tasi ae pe 15 igoa le la faaoga. A o le mea malie lena, tusa e faaantaanta la, uso le agaga ia o le fesili, pe faalautetele auala pe toe faaopoopo nisi auala pe fogafalelua auala e moomia. A lea foi la fefefe ai le aualii ia e tau le mea uso tele. E leai se mea la tou fefefe ai fua. Ia ma le isi vaega Seumanu, e leai ma se vaega o le galuega i latou o lo o faatinoina ia le galuega lea o le census po o le tusigaigoa, e afaina ai oe ma lou aiga i le Tulafono. O le vaega fia faamalamalama lena, a, ua leaga e i ai isi faapea, se pei a se pei corp le alii lea, a, tulaga faapena, a, e leai ma se vaega e afaina ai lou aiga i le, i, i lea vaega o le tusigaigoa. E taua, e taua le galuega i latou o lo o faatinoina. Faamolemole, ia silasila totoa i lo latou saogalemu. Se aoga foi o sina kofe foi lele, a, nofo i fafo ma faatumu lau form, ma inu sina laumoli, a. O le isi vaega o lea e mafai ona faatino i le taimi nei, Ia. i luga o le upega tafailagi. Ioe. A, e tusa i ke, i ke le tau popole foi lele i te ua sese koe osiosi. A, mea na na fai atu ai a o le aoga se i pela muamua lou igoa. E, o le mea na o le alu atu i le aoga alu atu kopi. A, kopi, kopi, kopi na e, e sao ai la i o le taliga o le telefoni a le isi au tama na, a, e fai atu i ai e le taliga o le telefoni, This is Moses speaking. A, ae oso le tamaloa, tali le telefoni ae fai mai, Talofa speaking Mose. Ioe. O le mea tonu lava lena lea e tatou te... E le o le mea lena lea ou te fai atu ai. A, i si ka uso lea o Wayne, ua le iloga se mea e alo mai ai. Soso mai kong. A, soso mai kong. Sui le lanu o lau taavale. Faatau ese le van lena i te i ua toe maua atu ai ia oe o lea la oo mai le tusigaigoa o le vaiaso aso. Pau lava, pau lava le mea lea na ou tatalo ai. Se i oso ia se lologa na o lona fale lava se i leaga ai na o lana van. Pau a ka kau ke alofa i ai o si finge o Sita ma si ana whanau. Ia ma le afioga ia Leilua ma si, a, si on, si on tuaa foi. A o si uso. A, se vai se fale o se aiga nga le faamautu ai faamolemole. Ioe. O isi vaega ia Seumanu o lo o tutupu i le taimi lenei, ua i ai le faafitauli lea o lo o tupu i, i, i a tatou paka ma nofoaga faitele. Ia o le a faafaigofie se i faamatala se i faafaigofie lava Seumanu. Ia. I latou o lo o faia ni gaoioiga faa faalemafaufau, se faapea, a. Faalemigao, oh. Faalemigao i luma o le toatele po o tagata lautele. Ia o uiga foi e fai lava si mataga tulou Samoa. O lau tago na ona faamataali atu lava foi lele, a. Ia ua faaaogaina le vaega foi ua aveese o latou laei. O lo o tupu lea vaega, ma o lo o tupu, ua amata ona faatuputupulaia i le taimi lenei. O lo o fai ai la le Matagaluega, fuafuaga a le Matagaluega, ua i ai nisi o i latou na lokaina i le vaiaso lenei, ma ua faasaina ma nofoaga ia. O le o le faanoanoaga foi, o la foi e aafia ai ma nisi o le tatou atunuu. Ia, o lea la e fai suesuega po o le mea o gasegase o le mafaufau, po o nisi o i latou o lo o aafia i fualaau faasaina, o le ava malosi, ia po o isi lava foi, ua fai lava foi si faalepopole foi ma le Faalemigao ai, oh. Lea la o lo o fai ai fuafuaga ia. E pei foi o le ta fautuaga i ni vaiaso ua mavae atu Seumanu, aemaise lava fale le taua po o paka ia o lo o ai alo ma fanau, matua, o le toe faamanatu, e tatau lava ona i ai se tagata matua e o ma fanau laiti. Po o le atalii, po o le afafine, tatau lava ona i ai se isi e o ma le fanau i fale le taua ia i paka ia. E oo foi la i paka. Aua e te alu atu e nofonofo i lau taavale Samoa. Ae kuli ka meki e kafao. Ae leaga o le mafi lena o le toatele lea e i ai nei alii Aua ke Facebook ae kuli ka meki e kafao. Alu ai ma oe. Tusa o le, o le mea foi lele e tau feoloolo pe a toatasi. A o le tele o isi taavale, o le tama ma le tina, o le pai, o le faguinu, ia ma le, ma le telefoni lea e faapenei ai. E le gata la i le o e vaai tamaiti, ae na ona uma ona tausami togi i fafo pei lava o le latou lapisi la e tu ai i o. O le a se fautuaga mo i latou? A o le a foi se sala o i ai i le faalapisi Ia i lau afioga manatua faipule? e mafai e le Auckland Council ona faasalaina oe Samoa i lea vaega, e oo foi i le Matagaluega a Leoleo. Ae o le, ia e moi lava sala ia, ae taua ia te au le o matua e o e vaai faalelei le fanau. E ke toe apaka atu Samoa, sau o le tagata solitulafono, sei le tamaitiiti, e ke toe fiu, e ke toe valaau atu, ia ua fai si mamao. Ae o isi ia vaega o lo o aafia ai le fanau, pei ona ta talanoa ai Semoni. O suiga i le atunuu lenei, a o la e fai filifili ai po o le a lou mamafa e seki lava e le motu. Ae aua le avea lea vaega ma mea o le a e nofonofo ai lou sa, ae le alu e vaai le fanau. Aemaise lava ia soligatulafono ia ua faia e i latou pei ona ou taua. Ia, o le fautuaga matua, a o tamaiti, alu atu ma oe vaai tamaiti. E oo foi la i vaega ia o taailega i matafaga. A o tamaiti e taaile, ma e alu atu ai ma oe. Ae o le tele o matua pei ua avea vaega ia foi lele nofonofo ai taavale. Manatua, afai e te faatamala i le vaaiga o lou alo po o lau fanau, e ono molia oe i le E ono Tulafono. aafia foi i le Tulafono. Ioe, malie lava. O le mea lena e tau o le faatalalei. Faatalalei. Neglect. O le tusiga igoa foi. Se i faapipii atu lava, o lea ou te vaavaai atu na e tusitusi lau lisi. A uma loa le igoa o Wayne, faamolemole e sue ifo i le tatou system. Ia tuu atu ai ma le suafa o Sekeli Vaifale, faamolemole. Ioe. Ke iloa la, muamua laitiiti lava Sekeli, tuu atu ai Wayne. O le faaeteetega lena o lenei vaitau. Pau lava lou popolega i maua atu ai ma se isi mea a le aualii ia. Ae o latou mea sa fai i aso la e fai lava ae toe fua mai. Ioe. Malo Sekeli. Se faalelei ngā mea. Fofola faalelei le kapeka. Fofola ma le malamalama le kapeka. O isi vaega se manu. Ia. O lo o faatuputupulaia pea le pule o le soifua. Talofa e. Manatua o le vaega lea, e i ai le malosiaga o le Matagaluega a Leoleo e fai ai se gaioiga Samoa, e taofia mai se isi mai i le pule o le soifua. Ia, e moi e le o se solitulafono lea vaega le pule o le soifua, ae ono avea ma soligatulafono pe afai o oe lea ua e faasufia po ua e faafefea se isi i se vaega e ono pule ai lona soifua. O vaega ia e silasila i ai le tatou atunuu. Toeitiiti lava le asa ia se aso o lenei vaiaso Seumanu ma le faafofogaaga a le tatou atunuu. O lo o i ai latou na maumau le soifua ona o le pule lea i lo latou ola. O le a le ituaiga vai tausaga lea e tutupu mai ai faafitauli ia Tumalevao? Ua i ai latou i le 14 tausaga seia oo atu lava i le 60 i le 70 tausaga. 14. 14. 14, o le taimi lena o la ua amata ona iloa e le tamaitiiti tau faaali mai lona finagalo foi lele. O le taimi lea o le tupulaga talavou o la ua amata ona tapa tautali mai i le matua. A o le avanoa foi la lea o le matua, e aua e te faamoemoe tele i lau sasa. O i, e aoga ai le faatalanoa, aua o le, o le, o le vaitausaga lea, e ala ona ou malamalama, ia ona o le i ai le fanau foi lele i vaitausaga ia. O le tele la o tamaiti i inei i Niu Sila, a e fai atu i ai oe le tama po o oe le tinā, ae kapakaukali mai ia oe. Ae a o loa i isi aiga ma isi tamaiti, o le vave ia o le faasoa a tama na. O le a la se fautuaga i le va la lea Tumanua? Seuman, o le tausaga lea, O se upu faafaigofie, o le tele ia o luitau, o lea o le a feagai ma tamaiti po o alo foi ma fanau i tausaga ia. Vaega muamua, fou le aoga. A, lua, fou uo ma i latou o le a masani ai. Tolu, o i lea o le a amata faataitai e le isi tamaitiiti i le pia, sikaleki. A, fa, o le isi vaega lea o lo o tutupu i aoga i le taimi lenei, o le bullying foi lele i totonu o aoga. Lea o le a amata ona atu le loto o le tamaitiiti ma mafatia, ona o nisi o gaioiga o lo o faia e nisi tamaiti ia i latou. O i foi o ifo i le tausaga lea, ua amata ona fia faia se uo tama po o se uo teine tamaiti. O lona uiga la lau faamatalaga. Se i toe taofi laitiiti lava i i le vala lea Tumanuvao, o i le taimi lea e fia fai ai le uo a le tama po o le teine. Ioe. O le a se taua o le vaega lea i le ola tuputupu ae aua o i lea e mafai ona fai mai ai matua, aua le faia le mea na. A lea ua tatou, o lea ua soifua ma ola ane fanau i nei tonu o atunuu nei. Malie. E pei e tau faaaliali mai i luga le mea foi lele o le aiatatau. A tatou liliu la, a tatou liliu la i le olaga o le tamaitiiti ma le teineitiiti palagi. Malie. O le faigofie ona tatala e matua o le avanoa e fai ai le mea lea o le uo. A, e ta te toe foi mai totonu o le Tulafono, pe a uma le mea lea. Ae a tuu mai i le, i le olaga o le tamaitiiti ma le teineitiiti i Samoa, leaga e i ai le tatou tu ma le tatou aga. E le gata foi i lea, o lo o i ai totonu ma le ola faa-Kerisiano. A, o le fea la o i e fai ai le vase le palegi lea i le aia lea a matua i fanau, ae faapea foi i le faaali mai o lagona ia o fanau, aua a tatou o i le ola faasaienisi, a, o la e fai mai ia le poto faafomai, e leai o le mea na, it's part of the growth o le, o le ola o le tamaitiiti. Ae o le a se silasila i ai a le tatou Matagaluega, aua o i le tupu mai ai mea nei. O lo o i ai nisi o le tatou atunuu aemaise lava matua o lo o valaau mai i le Matagaluega e uiga i le faafitauli tonu lava lea Seumanu. O le fautuaga a le Matagaluega, e le mafai ona fai atu le Matagaluega, faasauni e fai sana uo, leaga e le mafai pei ona e taua, ua i ai foi lagona o le fanau i le taimi lenei. O le fautuaga a le Matagaluega i matua, talatalanoa i le fanau, faasoa i le fanau. Ua tatou te le o toe i ai i le tausaga foi lea 1976, 1980. Ua ese foi le talitonuga o le, o le soifuaga lea ua tatou i ai. O le fautuaga i matua, afai e fou i lau silasila, ua tatau ona saili se fesoasoani. Faatalatalanoa le fanau ma mataupu. O le isi tamaitiiti, e la fia fai sana uo, ia faafaigofie ia i se faafaigofie fai sana peu. Ia. Ona la ua vaai isi tamaiti. Ah, tonu ua. Ah, ae e maua loa le avanoa e talanoa i ai matua. Faalogologo loa le tamaiti faapea, oi, leai la e sese le mea au lea e fai. Ah, e i ai foi le isi tamaitiiti, o nā lagona ia ua i ai. Ia. Ua fia fai sana uo. Ah, o le fautuaga la i matua, aua ne i oo lou lima i le tamaitiiti aua e iloa kai oe e le Matagaluega Samoa. Ae talatalanoa i le fanau. O le isi lea vaega o lea na vaai ai le Matagaluega, o isi ia mafuaaga o lo o pule ai fanau i o latou soifua. Ia. O le lē talia o latou manaoga. A, o lo o i ai latou o lo o i ai le tomai ma le poto faapitoa i vaega ia, e tatau ona e talatalanoa i ai. Ae le o se vaega foi lele, shh, nai kele iki kele kai kai o alu atu ai ma se ufaalelei lelei foi lele, a, fai faalelei lau aoga. O le fautuaga la matua, tatau ona fai se, se faatanoanoaga ma i latou o lo o mau i le fesoasoani. O lo o i ai matua o lo o valaau mai, ave foi i ai le fesoasoani. Ae i ai le taimi e gata ai lou malamalama i vaega ia. O i ina la, e mafai ona ave ai se fesoasoani i le tatou atunuu ia i latou o lo o i ai le poto faapitoa i vaega ia. Lelei, malo faafetai. Ia, aua o mea uma lava ia e aafia i le ola tuputupu ae o le tamaitiiti. Ia, aua e lelei la pe a fai atu foi lele ae le fiki le tamaitiiti. Ia, ona muamua, fasi e le tama, a, taatia ai le tinā ia, aua e moi lava lana sasa e le tigaina tele ai le tamaitiiti. A, E maʻi ale maʻi. E tusa e le gata i le maʻi tele ae matua e alu i luga sau i lalo, alu atu i, ioe, autafa sau i luma. Ae o le isi vaega lona lua, a, ae le i oo i le tulaga lea i le pule le ola, a, e mafai ona sola le tamaitiiti mai le aiga. Ia o le isi la na tulaga, a, ia tailo i ai pe e toatele ni tamaiti e solosola ese mai o latou aiga. O lo o tupu i le taimi lenei Seumanu, pei ona ou taua, e i ai vaega ia o lo o popole ai le Matagaluega. O le 12, 14, o le lua feoai ma i latou ua tai 30 i le 40 tausaga. Tolu ka fifi. O i i Samoa, ua tatau ona fai ai se fuafuaga e tatau ona valaau le Matagaluega a Leoleo. Mo oe lea o lo o e faafofoga mai i le tatou polokalame i le taimi lenei o lo o faia le vaega lea o faapea o lua feoai ma, ma se alo afafine foi po o se atalii 12 tausaga, i lalo ifo 16, ia, e ono molia oe i le faamasinoga pe a iloa e le Matagaluega lea vaega o lo o e faia. A, o le fautuaga la i matua, a, o lo o i ai vaega ia e tatau ona silasila totoa i ai. A, ia manatua Seumanu, 10 tausaga lea ua fasioti tagata. Tau mai ai ia te oe Samoa, ua sui le soifuaga lea ua tatou ola ma o lo o ola ma 10 tausaga, o le a le saoga o lau saunoaga Tumalevao? Manatua le 1998 ea po o le 90, lea sa i ai le 10, 11 tausaga lea na ona fasiotia le tagata lea sa tilivaina le pizza. Sa. A, silasila la i ai. A e tilotilo i le taimi lenei, 12, mai le 9 tausaga i le 12, 14, ram raids, o lo o latou faatinoina soligatulafono ia o le talipeina ia o faleoloa, faaaoga ai le taavale. A. Malie. O lona uiga, o aso la, a, a na 25 e keke'i tagata, tulou Samoa. Ia. Taimi nei, o le mea fua i alo ma fanau laiti. A, o lona uiga, ua tele ia faafitauli lea o lo o tutupu o lo o aafia ai fanau. E oo ai foi la i vaega ia. O faafitauli ia o fai o boyfriends ma girlfriends a le fanau. A, e le o ni faafitauli ia mea pe a fua i faafitauli lea o lo o fai e nisi o fanau. Soligatulafono e aafia ai le saogalemu. Pau lava lea Samoa, o le silasila totoa ia i latou o lo o feoai ma alo ma fanau laiti ia. Malie. Afai e i luga atu o se vaega foi lele o le 18 agai i luga, ua tatau ona vili mai le Matagaluega se i fai se faatalatalanoaga mo i latou. Ae o le vaega pito i sili ona taua, talatalanoa i le fanau. Malie. Malie. E i ai lava suiga e tatau ona latou silafia foi i le olaga lenei. Manatua Seumana? Ia. A talanoa ia le matua palagi i a latou fanau, Ia. i suiga o le olaga foi lele i o latou tausaga, ia, o tama foi ma teine, e nomo. Ia. O le mea masani. E le mafai e isi matua Samoa ona talanoa i vaega ia e pei e mata, e pei e i ai le vaega foi e pei e ma. Ia. A o le fautuaga, e tatau ona e talanoa i lou alo tamaitai, po o lou atalii foi i vaega ia. Fai mai isi suiga, a ua e lava tapena aua i latou mo lo latou olaga tutupu ai i lenei atunuu. Malie. E le o se polokalame o le soifua maloloina le ta polokalame e Tumanuvao, ae o vaega taua ia o le soifuaga ia ma le olaga. Aua o mea ia e fai mai tatou e tapu e le mafai ona talanoaina. Ae leaga o Niu Sila lea tatou te ola ai. O lea foi e maimoa mai nisi o le mamalu o le atunuu i Ausetalia. Leaga lea na omai tatou mai Samoa ma le mau lena, o mea ia sa talanoa ai se isi, aemaise lava la pe a oo i totonu o aiga. Ae leaga o le isi, e ese Tulafono Niu Sila alii, Ia, a e ese le mea la e silasila i ai tatou. Seumanu o Lavetalo e saunoa. Ia fai. A e silasila i faafitauli ma soligatulafono, o fanau ua leai so latou fiafia i totonu o aiga ma le saogalemu, sue loa i fafo. Malie. A, lea la ua sue atu i fafo i vaega foi lea ma fetaui ma isi tamaiti, fetaui ai loa ma kengi foi ia ua la, o lea e tausuini a latou tagata foi ia e, Tama fou foi ia e omai e faaauau le galuega. I la, e sao, e pei ona e saunoa. E le o se, e le o se polokalame o le soifua maloloina. Ae o vaega ia, lea e ala ona mafua ona tutupu faafitauli ma solitulafono ai le fanau i vaega ia. A, o lona uiga la, e sosoo lava, a, pe a e silasila i ai Samoa. Ae i le 9 tausaga, lea ua amata ona saili e i latou i kengi foi ia ina ia avatu e faa, faaamata ona join. A, o lo o tupu i totonu o Ekalesia, o lo o tupu i totonu o mafutaga, o lo o tupu foi i totonu o kalapu lakapi, kalapu taalo foi ia. O lona uiga, e ua le toe faatulafonoina tausaga o le fanau o lo o aafia. A, pei ona e taua, o le tatou lava tilotilo i ai, e le tatau ona talanoa i ia vaega. Ae o le mea taua. E taua ona Ma e tatau ona fai. E tatau, e tatau ona fai. Kupu ifo la le faafitauli i le isi taimi, e le o atu le Matagaluega a Leoleo faapea atu, Seumanu, o le a le mea ua tupu alii, sau nei tatou o i le sela se e malolo ai. A, o le tupu lea vaega. A, aua o le isi lea vaega o lo o tupu i le tatou atunuu, aemaise lava le tatou atunuu. O ono, o ono, o ono, tulou Samoa, le tama ia amio le tamaitiiti, tasi lava le fasiga. A, le aoga. O le, o le tulaga lea Tumanuvao, a, o le, e i ai isi matua, e le mafai ona talanoa i le fanau. Malie. E mafua mai, e ese le mea na e ave i ai lau faamuamua. Malie. A, ma e tau le lava sou taimi e te faamasani ai i lau fanau. O le uiga o lau faamatalaga, afai e te manava atu, faataitaiga, a, afai e te manava atu, oso mai lou atalii, pe afai o la e laiti, a, a ua e alu atu nei o la ua amata ona tupulaga talavou, ua tau le omai tama agai i fafo. E tatau la, a, ona e faia se mea, ia tuua ai e i latou totonu o le potu, tuuese ma telefoni, ae se i afifio mai ma tala mai latou aao i fafo, i totonu o le potu malo, aua e pei o i e centre uma i ai a tatou mea fai. A, o lau fesoasoani i le tulaga lea, a faapea o na e ola i le wifi telefoni i tamaiti, na o lou manava atu lava tape loa. Na na pe aga e vaai le pei a la e pa le pomu i totonu o le tou fale. Ioe, a vaai la le tau foi o mai. E tusa na ona tape lava o le tama na se i ese le palaka o le modem. Ia na e alu atu loa lea e saofai lelei ma oe. Na e vaai lea i ai le omai i fafo. O lea e toe le aualii ia i totonu o le tatou potu lea alii i Tumatavaa. O le au fai wifi le aualii. A o le aualii ia, o lea e sao, o lea e fai atu i ai lau tala le aualii ia. A, aua o tama ia, se ou te vaai atu pei o le faapuga a le pusi. Ioe. E fiu lava o latou aiga e fai atu i ai, fai mai, mm, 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 mm. Ioe. A fai atu i, omai e fai le lotu, fai mai toeitiiti. A, oi. O a ngā toeitiiti i aso la? Ae se i kuikui mai ia la le faitotoa o le kikiki. A, vave loa i fafo. E puga le faamalama. Manatua Seumanu, ese le taua o le vaega lea. O alo ma fanau lea o lo o solitulafono. Ia. O isi o fesili e faaaoga e le Matagaluega e fesiligia e le fanau, pe aisea, a, faigofie o le tali a tamaiti, le fia nofo i le fale. Ia. Le o feiloai ma matua, leai se taimi. Fasi i le fale. A, Ia. O fea la lea o le a sue ai e le fanau se nofoaga pito i saogalemu mo i latou? Malie. Fafo o le fale, a, fafo o aiga. A, o le tele foi la o matua o lo o faia lea vaega, ma o le upu moni lava Seumanu, o i latou o lo o lolotu, o matua lelei le aoaoina. A, Malie. Peitai, ua ese le mea ua ave i le faamuamua, a ua faatuatuanai le fanau. Manatua pei ona tatou talanoa i vaiaso ua mavae atu. Tuu ai le laptop na le tafaofao ai ia se i fai lau Ma le telefoni. Ma le telefoni lenei e ave i ai. Ioe. Ua avea la vaega ia. E ke koe aveesea loa le tamaitiiti i le taimi lenei, ia amata loa ona tu loa le tamaitiiti. O i o lo o tutupu ai le tele o faafitauli i alo ma fanau i soligatulafono. O le tele o alo ma fanau lea o lo o faia soligatulafono Seumanu, e le o atoatoa le lelei o aiga. Manatua, e leai lava se aiga e le atoatoa. A, e i ai aiga e i ai foi sasi ma faafitauli. Ae o le tele o i latou ua le amanaia. A, ua le popole ai foi matua ia i le tele o taimi. A, sue loa le tamaitiiti le mea e faamalie ai lona loto, ua soo atu ai lava ma le gaoi, a, soo atu ai ma le kalepe fale, e latalata atu ai lava ma oo atu i le fasi o le tagata ma nisi o soligatulafono matuia. 14 tausaga agai i le 70 ma ono tupu i la tausaga o i latou ia na e taua o le e maua i faamaumauga e pule i le ola. A, ia eseese uma lava situation o tagata. Eseese. O nisi o tatou tau aiga, ia, o la e toatele tagata faigaluega, o lona uiga la e lava le seleni maua. E i ai foi nisi o aiga e auau le faasoa. O i foi la, e aumai i totonu le paketi lea e te faagalueaiina ai ia le tausiga o lou aiga. A, na ou faalogo i le taimi faatoa matou taunuu mai i inei ina ua maea le tsunami ia Tumanava. O le taimi lena la e le i, e le i olaola lelei le a foi, ia le tamaoaiga o Niu Sila ma le lalolagi. E ta te le iloa foi ita o lea na fai se recession i le 2007, 2008. E le mai foi. O lea la ou te faalogo atu i le 2023, pei lava ua tau recession laitiiti tatou. A, o le uiga o lea faamatalaga foi lele ma le maimoa mai a le tatou atunuu, ua alu i luga le tau o oloa, ae matua utiuti lava le tatou seleni. A, ia po o lau $100 lea na tele ai au oloa, o le taimi lenei, ua le lava. Ua le lava. Ae tusa la, a e le alu e te alu e te tilotilo i tau o oloa, o lona uiga e faapea lava lau mau i le isi taimi. O fea e alii le tatou faatau atu ma le isi na mea. Tamai mea ia faapea alii Tumanuvao, e tutupu ai vevesiga i totonu o aiga. A alu le tinā pe alu le tama e faatau, a le faatali atu le tama po o le tinā i le fale ma le fanau, na ona taunuu mai lava i le fale fai mai, o fea le tupe na e alu ma oe? Ave le lisiti. A, e le gata se i faatali tonu le tagata na e na o le nofonofo lava i le fale lana mea na e fai. Ae ia taofi ai le mea lea o le vevesi. Aua e ave ifo lava o lana faatau se pulu kamo si lou matua i o le faleoloa. A lea ua e fai mai, ia na foi ua e alu foi faatau mea o vali laugutu. E le maua ni vali laugutu alii o le pack and save. Faaaoga le loa. O le fautuaga masani Samoa, aua e te soifua i le olaga $1000 i lou totogi 500. Gala. Faigofie ia. Ah. O la oe i lau pakeki i le tupe o lo o e mauaina. Ae fika faale-mafaufau i lau faamatalaga Samoa i le 14 i le 70 tausaga. Ia. E oo lava i le 70 ua le mafai ona ia tatalia faafitauli. Malie. Fika la i le tausaga moamoa o le fanau, 14, 15, 16. Lea lava e tau develop ae le i atoatoa ona lelei o latou mafaufau. A o lea ua le mafai ona latou taliaina faafitauli. O lona uiga, e tele le avanoa Samoa aemaise matua e fai ai se galuega fesoasoani mo alo ma fanau o lo o moamoa le soifua i o latou mafaufau. Aua a tatou fika la i ai pei o le uiga o lau faamatalaga, 40 tausaga, 70, ua lava ma totoe ma ta, a. E faigofie le faaupuga foi lele ua loa le soifua. Ioe, sa mai, a. O lona uiga ua foi mai faafitauli e tele. A o lea lava o lo o pule le ola, aisea? Ona o lo o i ai nisi o faafitauli ma, ma, ma aafiaga o lo o i ai, e le o silafia e le toatele. E, e fika la i tausaga o le fanau. A, o le fautuaga la Samoa, lea foi la koe avatu. Avanoa lau telefoni. O se tatou ti, o se tatou kofe, o se tatou laumoli, le faasusua, a tatou alu e tatou talatalanoa, faasoa, a, o le a se faafitauli ia te oe e maua ai se fesoasoani mai ia te au. A gata lou malamalama ma le malamalama o Seumanu, o lo o i ai latou o lo o i ai le tomai faapitoa e fesoasoani mo Samoa. Malie. Ia. Atonu o lea ua silamio ma faafofoga foi le paia ma le mamalu o le tatou atunuu. E tau faaumiumi le talatalanoaga o le mataupu lea o le pule i le soifua po o le pule i le ola. Ae leaga o le mea, o le, e pei o le pepesi o le Koviti, le pepesi o le mea lea i le vaitaimi nei. Tusa ua faapea lava le tagata, le tamaitiiti po o le tagata matua, o le iuga lea o le soifuaga pe a saputu mai faafitauli. Ia ma a, atonu e leai se isi i lalo o le la nei e le i oo i ai ni ona lagoga i lena mea. A. Tailo i le aualii toaluaga. E tailo i le aualii aua e malo la mafaufau. Ia, e le usitai ni tala e fai Ae, o le uiga o lau tala, a, se i te ua e faapea na oe ai ni ou faafitauli, sole. O le a faafefea fai mai ke faafitauli faafefea aiga la e maliliu o latou tagata i o i Suria, faafefea si atunuu o Ukraine la e na o le pomu, pomu, pomu. A, faafefea ia o Vanuatu e na lavea i savili malolosi ananafi, ia ma le tele o isi. A e nofo ma talatala agaga i tua ia lau tofa po o si o tatou mafaufau. Na e faapea lea, oi le alii e, faapea ta ita na o ita le aafia i faafitauli. Faasoa, a, faatalanoa. Faasoa foi le tagata, e le tago tou i luga o le Facebook ou faafitauli. O le po lena o tatou nei i tu ma le Aua e te faasoa se tagata faikala tulou Samoa ma le faafaigofie o le a faaaogaina. E tusa o la e te fia ola atu i ai, a o la e o le a fai ai ma mea koe ai isi tagata. A, ia na e alu atu loa lea i le lotu ae fai mai, ei, vaai lele foi ua sau ia, a. E taupule le ola, e lelei lea vaega. A, o i Seumanu, e avatu faafautuaga pea i le Matagaluega a Leoleo, saili se fesoasoani. A, saili se fesoasoani. Pei ona e taua Seumanu, o le vaega taua lea mo le silafia Samoa, e le na o oe o lo o i ai faafitauli. Fai ai foi ou faafitauli. Malie. Pau lava lea o le eseesega, o auala tatou te faaaogaina e foia ai faafitauli ia. A, o le faigofie ia o lou vili mai Samoa, faapea mai, ua i le faafitauli lea ua tupu. A, e maua le fesoasoani ma se fautuaga mo oe Samoa i lea vaega. Ae le malie lau fautuaga, ia, vili se isi o Matagaluega a le Malo o lo o maua ai se fesoasoani mo oe. A o le tele o faafitauli Samoa pei ona ou taua o lea o lo o aafia ai o tatou aiga. Fua i faafitauli o lo o i ai nisi o aiga o lo o feagai ma le Matagaluega, a, e le o ni faafitauli vaega ia. A, faafitauli faafaigofie, a, e mafai ona foia i se auala faigofie. A, o le fautuaga la, e tatau ona tatou talanoa i so o se tasi e ono maua ai se fesoasoani, ae pei ona e taua, o tatou talanoa i le tagata e uma ua Instagram pe TikTok ma le tatou talanoaga lea, a, e le o se vaega lelei lea vaega. A. E tusa pau le mea e maua i le tagata faapena pe a ou faasoa atu i ai ae tago faasoa, a. Oi lele, seasea lava matou e feiloai. Kipi, kipi ese, a. Ia, atonu ona i ai nisi vaega o fia faamanatu mai e lau susuga i le Satini Sinia i lenei afiafi. Ia, ina pau lava si ota faafitauli lea ta te fealuai lava ma ita i lea aso ma lea aso, le le lava o le tupe. A, ae a faapea la o na e mafiafia ia lau wallet, ia, alofa mai. Ioe. Se i uma ou alu atu i le fale ua leai lau laau lea, tau o le money tree la i le fale la e tele ai le tupe. O le isi lea faafitauli lea o le a avatu ona o le tatou taimi. Lelei. Ua i ai le tatou atunuu, nisi o le tatou atunuu, o lo o faia ni nonogatupe i luga o nisi e aunoa mo lo latou silafia. Sole. Ai, solitulafono lea. Oh, faapea ui o Samoa fai ai ngā mea lia. Ah, o lo o i ai nisi o le tatou atunuu lea ua oo mai i le Matagaluega. O atu e fai mai e latou ia latou loan foi fesoasoani ia i latou sole. Oi e le le tamai loan foi lea i luga o latou suafa. Mo i latou o lo o faia lea solitulafono. O le a ave outou e le Matagaluega a Leoleo i le Tulafono. Manaia tele E le lelei lea vaega. A, o lea ua ou fautuaina i latou na valaau mai, ua sao lava i le Matagaluega a Leoleo. A, manatua, o le solitulafono o lo o faagaoia o ni faamatalaga ma ni faamaumauga o se tasi. Malie. e sue ai au mea. A, o le vaega lea. E oo lava foi i le, i le taofia o e leoleo, a o oe o Seumauga e fai mai o lou igoa Savea tulou le, le suafa. A, e loka oe, no A o lea ua oo i lou, lea ua fai ai. A, A e faafefea faatino ngā mea Manatua e Seumanu. moomia le ID ma faamaumauga ma, ma, ma proof of address ma mea uma faapea? O i ai nisi o i latou o lo o taofia ia passports, a o i latou a alo ma fanau po o nisi foi o tauaiga. Ae manatua foi, o nisi foi i latou o lo o i ai kopi. A, manatua, o le tele lava o nuu ua i le taimi lenei, ua online uma mea. A, o le fautuaga la ia i latou, e vave vae o togafiti ae pupuu. A, o lea o lo o i ai i latou ua uma ona aumai le latou faitioga, ma o le a molia. Ka me'i mai loa i le tamai piko lea. O lea lava o lo o i ai nisi o i latou o lo o latou taofia ia tusi folau o i latou na faimalaga mai mai Samoa. E le o mafai ona latou avea ia i latou o lea ua o ese O lea tonu lava le faamatalaina o le Tulafono i le mataupu lea, Tumalava. O le tusi folau, it's a government document. O lona uiga, o le vaega lea e patino i le Malo. Malie. Po o Samoa po o Niu Sila e patino i ai. O lou suafa lea i luga o le pepa lea, e le mafai ona taofi e se isi o lou igoa lea i i. O lona uiga, O le mea totino o oe. E ona le mea lea. Ae le faapea a ta nofo i se aiga ona pule ai lea o le aiga na i lota tusi folau. O le sao Soli lea? Tulafono, sao lelei oe. Soli ngā tulafono le vaega i lalo. A o le mau a tatou Tumanavao lea e faapea mai, leaga o au lea na liliuga mai le tamaitiiti, o au lea na avea i le aoga ma mea uma ia. O le a se tala a le Tulafono i le mea lena? Po o le a le tele o le seleni ua e faaaluina i lea vaega, e le mafai lalo lava lalo i Tulafono ona e taofia tusi folau. O le a se tausaga e le mafai ai ona aia mai le Tulafono Ia i latou ia o lo o umia tusi folau, a o lea e taofi e nai aiga ia. Ia manatua la na i ai nisi o fanau tai 5 tausaga, tai 4 tausaga lea ua aumai, o lo o i ai lava le caregivers a i latou. 16 loa tausaga agai i luga, e Pule le manao le tamaitiiti tamaitiiti. lea e alu, ua tatau ona ave i ai ana meatotino. O vaega ia e tatau ona silasila i le tatou atunuu ona o lea lava o lo o aumai pea ia faasea mai ia lipoti a i latou. Ia manatua, Samoa, afai ua maumau po ua alu foi le fia afe o seleni, faafetai le Atua ua oo mai Niu Sila. A, ae tatau pea ona ave i ai a latou tusi folau. A, aua o le solitulafono lea vaega i lalo o le Tulafono a le Immigration i inei i Niu Sila, ma e mafai ni Matagaluega a Leoleo ona molia ai oe i le gaoi. E ese foi sina mea alii ia Tumanavao. A, e tusa o lea e te argue atu i le isi itu o le tupe. A o lea foi e fai mai le Tulafono, o le meatotino a le Malo, ia ma e tatau, e sao ai le tala foi lele, ave mea a Kaisara ia Kaisara. Leai ma se eseesega o le vaega lea Seumanu. O le aumai o le taavale i lalo o lou igoa, ae togitogi oe. Mea o lau taavale lea e togitogi au. Sue atu i luma o le Malo, o sikili ai le taavale o lou Seumanu. Pule au i le taavale, tusi folau o lo o i ai suafa o i latou, ua latou meatotino ia. A, o le fautuaga lea a le tatou atunuu, nai vaega laiti ia mo lo outou silafia. Ia aua foi ne i lavelavea ai le tatou atunuu i le Tulafono, ae mo i latou o lo o faia foi lea vaega o lo o aumai koe sosola. Ia ofo le tou le alolofa. Ia e fai ma se alofa ia i latou na faia foi le galuega alofa, ia tau toe faafoi le alofa i le alofa. Ia, e faigata ona e talanoa faapena i ituaiga tamaiti e i ai tupulaga ia ua 15, 16, 17, 18, a, seivagana ua oo le tamaitiiti i puapuaga o le olaga lenei. Ia ona faatoa faapea loa lea, e pei lava e manaia ea i si aiga lea na tagofo ai. E ai i le taeao, ai i le auli, ai i le afiafi, alu atu loa ua uma ona tata lavalava. A, ia aua o mea lava na e tele. O le upu moni a Seumanu, o i ai aiga o lo o latou faatinoina soligatulafono, ua tatau ai ona o ese tamaiti. Malie. E i ai nisi o aiga, ese le lelei, a o le tamaitiiti, o le upu faafaigofie Samoa, ua fai si kaa. A, ua le lelei lona mafaufau ua upu ese foi e nisi. O le mafuaaga lea o le fia alu ese. A, pei e i ai lava lelei, e i ai foi faafitauli o vaega ia e lua. A, ae pei ona e taua, laku loa i le isi aiga, ua le lelei. Na o le fa vaiaso lea na lelei uma ai foi ua le lelei, toe fia foi mai i i, a, loka le tatou pa, a, a o le fautuaga i nai matua, a, faamolemole, ave i ai tusi folau, faafetai i le Atua o lea ua aumai. A o i latou foi o lo o faia, o lo o i ai ni mataupu o lo o matou feagai ma i matou i le taimi lenei. I nisi o matua e le o lelei le faiga o le fanau. A, lea la o lo o galulue ai le Matagaluega a Leoleo ma le Olaga Tamaliki, a, po o le Matagaluega a Fanau, Talavou ma Aiga, ina ia fai ai se fuafuaga mo le saogalemu o fanau. A. Lelei. Ia, a, ia, ua maea mai lau lisi pe. Se i faauma atu i le tausaga fou. Malo, malo faafetai. O lea e ala ona ou popole o lea ou te vaai atu ua oo le taimi e inu ai au fualaau lau susuga i le alii Satini. Ia, lea e faaaaogagase lava lau susuga i lenei vaega o le afiafi. O le tatou polokalame, e i ai ma le mea lena e tau o le avatu i totonu o le feau se auala malu, ia ma se auala foi lele e logo malie lau faafofogaaga. Ia, aua a faapea e faafofoga mai nei le atunuu ae na o lou susu mai lava alii e, o lenei ma lena ma lena ma lenei, o, Ua leva na afaina. Ua leva na afaina i se vaivao le i. Ioe, ia leaga e faapena ia le faasoa foi lele a le tatou atunuu. Se ua uma aso la, o aso la na fai mai, na o lou faalogo lava. A o le vaitaimi lenei, a i ai se mea e te le malamalama ai, fesili, sole, ia la e saga nofonofo lea ua tea le lima, fesili. E aua o le aiatatau lena a le tagata soifua. E aemaise tatou uma, i totonu foi o galuega a Tumanuvao, o totonu o ekalesia, faalapotopotoga ma so o se mea lava. A, afai e i ai se mea e te le o fiafia ai ona e te fia malamalama ai, fesili. Ole, o le a e nofonofo, te iloa le mea e le tupu. A, e le fesili i taimi o le fono, ae tomumu i tua. A, e tusa e mulu i tua i o i le kapaka, ae le fesili i le taimi le e faamaumau ai minute o le fono. Na e tomumu, tomumu lea i tua i i, a oo i le taimi o le fono, e leai ma se isi e tu i luga le lima e faaali se manatu. Ke ala ia lea ua le toe lotu. Ia na, ma vaai i le tele o le faafitauli lea e tupu ia tatou. O le vaega lea o lo o silasila i ai le lautele o le tatou atunuu i le Matagaluega lava ia. Ia, ou te le iloa atu ai lau aka lea e te aka mai se manu pe i ai ni faafitauli. Ia na. Seia vagana ua e talanoa mai Samoa, ona ou iloa lea o lo o i ai se faafitauli e manaomia ai lau fesoasoani. Ma e manatua Samoa, o fesoasoani ia e free. Pau lava lea o Samoa faamolemole, ou te vili mai i le 2 le faifeau. Ua fai sina moe i lea taimi, a, ae e le afaina. A, manatua, o le tatou numera masani, 021 191 0849. E leai ma se numera, o numera na e pepelo lava seu manu. Malie. Ke maua au Samoa numera lena, pe afai e te manaomia se fesoasoani, po o se, so o se vaega lava. A, a e vili mai lava ou te iloa e le o au e ona le Matagaluega lea, e mafai ona ou avatu le fesoasoani mo oe i le mea e maua ai le vaega lea. A o le 111 lava ia, faamolemole, a o tupu le faalavelave, ou te vili mai ia te au. E le o oe se ave ambulance ma se E le, e le ke e le faapea ke nofo i Henderson. Ae mafai ona ou oo atu i le taimi lena. Ah, 111, e mafai ona e vilia e le Matagaluega i se faafitauli po o se faalavelave o lo o tupu i le taimi lea, aafia ai le saogalemu ma lou soifua. O le 105, ia, tele le tatou atunuu o lo o faitio kafiu foi e faatali ogasai i Samoa. A, manatua e le o tatou le auvalaau la i ai. A, 105 lava ia, e te fesootai ai nisi o vaega e te fia faitio ai ma lipotia e le Matagaluega. Malie. A mo lou silafia malamalama, mo lou fia malamalama foi ma nisi o fautuaga e te manaomia i luga o le Tulafono, e maua ai le tatou numera i le 021 191 0849. Ma le isi lea vaega Seumanu, e le totogia le auaunaga. A ona i ai nisi o le tatou atunuu, avatu sau $5, sau $20, faafetai Samoa i lou agalelei. Ae ou te fia faigaluega umi lava le matou galuega faamolemole. A, manatua, o lea ou te avanoa pe a foi lele e le Pasi mai ia Seumanu. Pasi mai ia au, e faitalia au ma faamaumau ia lafo. E le, e le se, e le se totogi o le, o le alafo. A, Io, lafo, ma o le alofa. Ko uo le angu. A, si e fai mai ia tagata whenua, o le mea ngā o le koha. Ei, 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 ei. Io, o le fautuaga la le tatou atunuu. Faaaoga lau auaunaga. A, faaaoga, faaaoga lau auaunaga lea o lo o avanoa mo le tatou atunuu. So o lava se vaega. A o lenei weekend, se tau o faalele i luga o tatou auala. Malie. O le isi lea vaega Seumanu. Tele o le au maua i tatou aeko foi lele i luma o tatou taavale. Ia, ia. Ua toatele i latou ua amata ona taofia e le Te iloa le, Matagaluega ua ou lave, ua ou lave tala o e saunoa Tumalua. I le aso na ou alu atu e momoli lau fanau i le aoga, a ou vaai atu i le taavale, e tietie i luga o le, o le, o le, o le fale o le taavale, le mo le mea o le toi kalapoa foi lele, a, a la la ua faamau lelei ai lava i luga o le taavale, e i ai ma le mea le spoiler lea i tua, a, ua pipii ai i luga ma vaalele. O lau fesili, e faataga lea mea i le Tulafono? Ia, manatua e fua agai i le saogalemu lava ia, manatua e toeitiiti lava le eseesega o le vaega lea. ma, ma vaega foi lea e tuu i luga e store ai. Ia, ia. A o le vaega lea e popole ai le Matagaluega, o luma o tatou bonnets. Oh. A, o le saogalemu lea o le tatou atunuu. A, ia, o autafa o pau foi o tatou taavale, aua o le isi pau lea ua i ai, toeitiiti lava pea o le 26 le lala mai fafo. Ia. Ae leai se felea o kava ai. Maimau atoa le tupe na alu i le vaega. O lona uiga a lautele le pau taavale e tau na ia ma le, o le talipefu. Talipefu, a, talipefu. A, tau na, tau na kava lelei ai. A, aua o le isi lea vaega o lo o taofia e le Matagaluega a Leoleo. O le isi vaega, ia o tatou moli masani lava. A, tau pea ona fai le saogalemu. Ae tatou sipika alii tu ma Ia o le sipika lea ua amata ua i ai sole koe koe o le pe o lou fatu le mea lea i ai le mea o le mau sipika lea i ai. Ia manatua e fuafua lava foi e alii ma tamaitai o le Matagaluega o lo o taofia. A tilotilo atu lava e le o sefe, ia o tatou ua se i fafo le tatou sipika. E le o le tulaga foi lele e le o sefe, o le matua faatigataliga alii. Ia manatua e ono molia ai oe Samoa i lea vaega. A, e ono molia ai oe. Ia o le isi lea vaega e silasila i ai. Le o kele le o kele mea nga lakalaka ma ofisa o leoleo pe faafua se ia a ona la e fai mai le iloa. A, o le fautuaga la, o nai vaega laiti ia. A o lea o lo o maua ai sala a le tatou atunuu ka fia fai tupe a la mai maluga e 400. A, o le fautuaga la Samoa, afai e te le o mautinoa lelei pe fai lea vaega, ua tatau ona saili le Tulafono pe valaau mai, e taga ona faapipii lau seu povi lea i luma o lau, a, e le faataga se vaega. Aemaise lava la pe a faapipii le supa kelu foi lea. Lelei, o le ituaiga tau lea ou te vaai atu ai i fafo alii tu ma le vao. Ea, e kakao le kaupenga pe a? O pei ona ou vaai atu o le a oso le mea ka pe a lelei le tau. E pei lava o lea ua pepeki ia mo mea o snap o le vaitaimi lenei. E oo foi i mea na o flounder, ia pei lava o la ua lapopoa foi lenei vaitau. Ia, ea, o fea le tai lea e te fia agai? Fea le gataifale lea e sefe lenei? Ke ke ua maua ai au ia oulua. Pau lava le mea, lea la ua vilia le Ofisa o Faiga Faiva, e vaai ifo lua vaa fagota ma le alii lea o Pau, le le i i Manurewa. So ia tou te o ma soona tafasi mai tama'i i'a Tuu i'a se i faasao se i oo atu le eseka. Ke fo ia Paulo alii ki ngā kai 40 i'a ai sau a. A le mea ko fai atu, o le mea ko fai atu ai. A se kufa fo. Anga mafai no kakanga o koe se i mai se i'a i kono anga aka. A, foi lele, ke ofo au ia le lele le lava kausami i'a. A, e a mea se i pe langa vaai kai se aso. A o se a o se i'a foi a. Manatua, o le isi lea vaega. O le tau lelei lenei. E fai ai fagotaga o le weekend. A, ai Samoa, fai le saogalemu i luga o tatou vai. Ua manatua, e ono moli ai oe. Ua a maimau le taimi o le Matagaluega e koe sefe mai oe. A, ae leai ni tou life jackets. Ia, e ono avea lea ma vaega e moli ai oe. Ia, tuuaia la le moli o le Tulafono. A o le soifua ma le saogalemu e tatau ona faamuamua. A, mo i latou la o lo o sauni nei faigafaiva. Se o la tou tilotilo i le tala o le tau, ia, pe toso le taupenga, a, a leai foi ia. La e maua le back end service ka ia $5. O le mea foi lea ua i ai, ua lava ka ika ia ka tagata ia e fagogota e makamaka atu ai, ia tatala le apa eleni, ia ua lava ma totoe. Whawhai loa le kala le tamaloa mai o i Savaii. E ola la ia ola le ai. E ola foi ia le tagata e alu e fufulu mama kini apa ma keu i totonu o le lapisi. Ia, e avea ia o lenei avanoa e momoli atu ai le agaga faafetai faalelava i lau susuga le alii Satini. Ia, ma lau fetalaiga Tumanuvao, ia, e tatou te talaata lava ia tatou faasoa i afiafi Australia taitasi. A o le tele o le feau taua lea e tau momoli atu ai i le paia ma le mamalu o le tatou atunuu. Ia, e le o ia au se manuia. Masalo lava e tau i se fasi manuia i le aulaiti e tatou te mafuta nei. Ioe, ae talosia e le o se manuia ae le o se faaletonu ai o au i le aualii e pei ona tatou mafuta ai nei i le tatou alaleo. Ia tau ina ia matou faapea atu, ia maua pea ia le tofa, ia aemaise le malosi o le tino aua le tautuaina o le tatou atunuu. E le gata i o tatou tagata Samoa, ia faapea foi ia tagata Pasefika ma Niu Sila o lo o tautua i totonu o le tatou Matagaluega o Leoleo. Ia lena foi vaiaso fou, o le a pisi le auaunaga foi i le polokalame a le Polyfest. Ia atoa ai foi ma le vaiaso i ono tua atu i le Pasefika Festival. Ia maua pea le malosi o le tino. Ia faamanuia atu foi i lau susuga ia ma le aiga o lo o tui mai le mulipapaga i le toe taliu atu i galuega. Ia aua o le galuega a outou, ia e tele lava le faailoga fesili foi lele pe a oo ina tutupu mai ni faalavelave, ia aemaise lava ia faalavelave e ono lamatia ai le soifua. Ia, ae o le mea ou te fiafia ai, ia o lea ou te vaai atu, ia aoga e atoatoa mai lava lou malosi ma lou fiafia i lea aso ma lea aso tatou te fesilafai ai. Malie lava. Ia tatou ala va foi le vaipaipai ia po o le laumoli foi ia o la umi ia. Ia venei tula se manu mo te faafetai tele i la tou faasemanu faapea foi le tatou alisi faasalalau. Ia ona o lenei avanoa faaauau i aso faraile o vaiaso taitasi tatou te feiloai ai. Ia logologo puileina foi le tatou atunuu i nisi o vaega o le Tulafono mo lo latou saogalemu, ia aemaise foi ia aiatatau mo lo latou silafia a tatou mau i lenei atunuu. Ia, o lenei itula afiafi, ia momoli atu ia alofaaga i le tatou alisi faasalalau faapea foi ia lau tofa, ia ma uso foi, ia Samoa, maua le tatou atunuu se weekend fiafia, se weekend manuia, saogalemu le alofa o le Alii, ia a ua i ai foi se upu ua sala, ia faamagalo le atalii, faamanuia le Atua i fuafuaga o totoe o lenei aso. Soifua ma ia.